Komiði sæl. Nú ætlum við að byrja á umfjöllunum okkar það sem heitir á ensku recursion eða á íslensku endurkvæmni. Og hefur enda verið kallað sjálfkvæðning líka. Og það fyrsta sem við ætlum að tala þá endurkvæm föll, hvað það raunverulega eru. Nú, a recursive function, eða semst endurkvæmt fall, þeim eiginlega búið að það inniheldur kall í sjálft sig. Og kannski áður en að við höldum áfram með þá skilgreiningu, þá ætlum ég að lesa fyrir ykkur upphafskvótið í kafla 14. Sæt, þetta í kennslubókinni, þið getið hérna flett upphafi, þetta á blaðsíðu 812. Þannig að þið getið svo sem hérna fyllt textanum. Hérna segir, after a lecture on cosmology and the structure of the solar system, William James was accosted by a little old lady. Your theory that the sun is the center of the solar system and the earth is a ball which rotates around it has a very convincing ring to it, Mr. James. But it's wrong. I've got a better theory, said the little old lady. And what is that, madam? Inquired James politely. That we live on a crust of earth which is on the back of a giant turtle. Not wishing to demolish this absurd little theory by bringing to bear the masses of scientific evidence he had at his command, James decided to gently dissuade his opponent by making her see some of the inadequacies of her position. If your theory is correct, madam, he asked, what does this turtle stand on? You are a very clever man, Mr. James, and that's a very good question, replied the little old lady. But I have an answer to it, and it is this. The first turtle stands on the back of a second, far larger turtle who stands directly under him. But what does this second turtle stand on? Persisted James patiently. To this, the little old lady cried triumphantly, It's no use, Mr. James. It's turtles all the way down. Og það sem að raunverulega kemur þarna fram eins konar recursion, eins konar endurkvæmni. Það að segja að sérhver skjaldbaka, turtle, stendur á annari skjaldböku, sem stendur á annari skjaldböku, sem stendur á annari skjaldböku og svo framvegis reyndar enda laust. Og þetta hvernig kemur þetta, þessi saga inn á þetta efni okkar endurkvæmni? Jú, vegna þess að endurkvæm föll einmitt innihalda kall í sjálft sig. Og þegar við reynum að skipta einhverju verkefni upp í svona minni verkefni, svona hlutverkefni, þá getur einmitt verið að hlutverkefnið sé bara minni útgáfa af sama verkefni. Ef við tökum dæmi að leita í fylki, þegar við höfum það verkefni, þá gæti við skipti upp þannig að við getum leitað í fyrri helmingnum á fylkinu og seinni helmingnum á fylkinu. Þannig að þá erum við búin að brjóta verkefni upp í, þess að stærra verkefni upp í tvö minni verkefni. En athugið að þessi tvö minni verkefni eru raunverulega verkefni á nákvæmlega sama tagi og það fyrra. Það er að segja að leita í sérkonum helmingi er bara einmitt minni útgáfa af því að leita í öllu fylkinu. Og svona verkefni einmitt er hægt að leysa með því sem heitir endurkvæmföll, recursive functions.
Og það sem við ætlum að gera núna, við ætlum að skoða hérna eitthvað tiltekið vandamál og nota það sem svona upphafspunkt okkar í því að koma þessari hugsun til skila. Þessari hugsunum um endurkvæmni. Og vandamál okkar lítið svona út. Við ætlum að skrifa fall sem heitir Right Vertical, sem tekur inn einhverja tölu n, integer. Og precondition er það að n sé stærðið saman sem 0, En postcondition, þar að segja það sem að staðan eftir að búa að kalla fallið okkar, þá erum við búin að skrifa út fallið, fyrir ekki við, þá erum við búin að skrifa út n, tölunum sem kemur inn, á skjáin, í lóðurétt, þannig að sérhver tölustafur í tölunum sem kemur inn, sé á sér línu og skrifum þetta svona niður lóðurétt. Þannig að Við skulum bara til þess að sé engin miskilningur. Nú ekki á ég textpad hérna, við skulum sjá. Wordpad, já. Og ef að við fáum til dæmis, þegar við köllum hérna á eitthvað falli right vertical, köllum á það með hérna 123 þá viljum við skrifa að útkomi semst 1, 2, 3 skrifist svona út lóðurétt Nú, hvernig myndum við hanna svona algoritma? Já, það sem einkennandi fyrir svona endurkvæm föll að við erum með eitthvað sem við getum kallað svona simple case eða base case og síðan almenna atrið. Og þetta ætti að kveikja að ringa einhvernig bjöllum hjá okkur. Það að segja hjá ykkur sem hafið þegar tekið námskýðist á starffræði sem við fjallað endurkvæmni. Þá erum við einmitt með eitthvað grunnþrepp eða base case og síðan almennt þrepp. Nú Í okkar til við gera þannig ef að talan okkar enn sem kemur inn, ef að hún inniheldur eingöngu einn tölustaf, það sé að tala sem minna heldur en 10, það skrifum við bara út töluna. Almenna atriðið eða þrepið það að við skrifum það út alla tölustafana á lóðréttan máta nema þann síðasta. Í lokin skrifum við síðasta tölun út. Ef við förum aftur í þessa tölu sem að þetta dæmi hér, 123, þá þurfum við raunverulega að við getum brotað þannig upp að töluna 123 að við skrifum þá bara út 12 á lóðréttan hátt og skrifum svo síðasta tölustafin. Þannig að við ætlum að klippa þessa tölu í sundur, þannig að við tökum síðasta tölustafin af, skrifum 12 út á lóðréttan hátt og skrifum svo 3 í lokin. Það hugmyndin. Og takk ég eftir því að stepp 1 hérna einmitt minni útgáfa af uppalega vandamál. Við sem sagt minkum vandamálið, skrifum út töluna að frádregnum síðasta tölustafnum lóðrétt. Þannig að þetta er nákvæmlega sama vandamál og við ætlum okkur að leysa nema að það er bara minna í sniðum. Fjöldi tölustafa í þessu tilteknum vandamál er færri, hann einu færri. Nú þannig að þá erum við að koma með einhvers konar svona template eða útlínu af algoritmum okkar við getum sagt sem svo ef að n minn en 10, nú þá skrifum við bara tölun út það ekkert vandamál vegna þess að ef n minn en 10 þá fjöldi tölustafa í tölunni bara 1 annars vitum við það n hefur að minnstakosti 2 tölustafi og þá getum við kallað á right vertical með tölu
sem að er svo uppalega nema að síðast að búa fjarlæga síðasta tölustafin. Þegar right vertical er síðan búa að keyra, þá skrifum við út síðasta tölustafin. Og athugið sem sagt að hér erum við að kalla á right vertical inni í fallinu right vertical. Og þetta er það sem heitir endurkvæmni. Að þetta er endur þá endurkvæmt falli, við getum kallað á fallið right vertical inni í skilgreininguna á right vertical. Nú, ef við ætlum að koma þessu yfir í C++, þessum sögðakóða okkar, þá þurfum við náttúrulega átt okkur á því hvernig getum við fjallat síðast tölustaf. Þess að hér á undan, þá þurfum við að kalla á right vertical aftur þannig að við séum búin að fjalla síðast tölustafin og tölunni. Og það nú einfalt vegna þess að við getum nota bara integer division, integer deilingu. Ef við tökum einhverja tölu n og deilum hérna með 10, þá fáum við töluna n með síðasta tölustaf fjallaðin. Tökum dæmi, 124 delt með 10, það er 12. Afgangurinn er hérna 4, en hann týnist. Þannig 124 delt með 10 er 12,4 umvila, þannig 12,4 og að því að við erum að gera integer division en ekki double division þá týnist afgangurinn, þannig að þetta er bara heiltölu deiling og þannig að á þennan einfalda hátt getum við fjallat síðasta tölustafin sem er 4 í þessu tilviki. Nú, til að hins vegar að nálga síðasta tölustafin þá getum við notað þannig módulis virkja. Prósenta er sérstakur virki í C++ sem er módulis, sem að gefur okkur afgang. Þannig að n módulis 10 er þá sá afgangur sem stendur eftir þegar búið er að deila með 10 í n. Og það er einmitt 4, eins og ég sagði aðan. Það er afgangurinn. 12 sinni 10 er 120. Hver er afgangurinn? Jú, 124 mínus 120. Það er 4. Athugið það að fjarlægja fyrsta tölustafin í staðin fyrir að fjarlægja síðasta tölustafin eins og við ætlum að gera er alveg hægt að gera líka en það er enda erfiðara að koma því yfir í C++ kóða þannig að við ætlum að fara frekar þessa leið. Skoðum þá hvernig þetta lítur út. Við erum með sem sagt fall sem heitir right vertical, það er skilgreint hérna niðri og nú erum við búin að koma því yfir í C++ kóða, þar sem ég hef enni minn en 10, þá einfaldlega skrifum við út ennið, annars vitum við að enni inniheldur að minnsta kosti 2 tölustafi. Þá köllum við aftur á right vertical, núna með enn deilt með 10, þannig tekst okkur að fjarlægja síðasta tölustafin. Svo þegar right vertical er búið að keyra, þar sem þessi útgáfa var right vertical, þá skrifum við út enn módulis 10. Sem er þá sá tölustafu sem að stóð eftir. Nú það sem að við þurfum þá að átta okkur á núna, já fyrir ekki, við síðan erum við með aðalforrit hér sem að prófa þetta, skrifar hérna right vertical 3, skrifar right vertical 12 og right vertical 123. En það sem við þurfum að átta okkur á er hvernig virkar eiginlega þetta þegar við köllum á fall, sem þess að sama fall, inni í falli. Í þessu tilviki sjáum við, hér er meginmálið á right vertical er hér og inni í meginmálinu er kall á falli sjálft. Já, ef ég fer hér tilbaka þá sjáum við hér í niðurstaðan að right vertical 3 ætti að koma svona út 3, right vertical 12 ætti að koma 1, 2 og right vertical 1, 2, 3 ætti að koma 1, 2, 3. Nú, ef við svona aðeins treysum hvað er að gerast og tökum þetta dæmi um right vertical 1, 2, 3. Og ég ætla að hafa hérna kóðan til hliðsjónar, hann er hér.
Sko, þegar við köllum á right vertical með 123, þá n og fær gildi 123. Hérna erum við að gera call by value, þannig n fær hérna gildi á viðfanginu sem 123. Nú, og þá þessi kóði hérna, ef ég mynd okkur bara að við skiptum út n hér fyrir 123, þá lítur hann svona út, þá stendur hreinlega bara, if 123 minn en 10, þá skrifum við 123, annars, köllum við að write vertical aftur, núna með 123 deilt með 10, það sé að niðurstöðun af þessari integrideilingu, sem þá 12, og skrifum svo út eftir að þeirri keislu líkur, 123 módulus 10 sem þá afgangurinn af þessari integrideilingu, það að segja 3. Þannig að þegar við framkvæmum þetta 123 deilt með 10, þá erum við að kalla á right vertical með viðfanginu 12. Þegar það fallakall er búið, þá skrifast út niðurstaðan að þessu. Atvíð sem sagt það að þegar að kalla er hér aftur á right vertical meðan að right vertical er keirandi, þá fyrri keislan á right vertical, þá býður hún. Hún býður þanga til að þessi hérna seinni keisla af right vertical hefur lokið keislu. Þannig að þessi setning hér, 123 módulus 10, ekki keirð fyrir en að niðurstaðan ljós af þessu fallakalli hér. Þetta það sem einkennir endurkvæm föll. Þetta mun síðan skila út þremur, 123 módulus 10, það afgangurinn af þessari integrideilingu. Og eftir að þessi setning keirir, þá fallakalli búið. Það að segja þá uppalega fallakalli right vertical 123 búið. En það sem auðvitað getur gerst að þegar við köllum á right vertical hér með 123 deilt með 10 að það muni hafi för með sér annað endurkvæmt kall, það ekki? Og það að sjáum við hér að 123 deilt með 10 þegar við framkvæmt integrideiling, það var 12. Þannig að við sáum að það kallað aftur á right vertical með viðfanginu 12. Og það sem að við ætlum að gera hér líka að bara hreinlega skipta út ennin okkar í útfærsluna á fallinu fyrir viðfangi sem 12. Þannig að það kemur 12 hérna minn en 10, við skrifum út 12 hér og svo erum við með 12 deilt með 10 og 12 módulis 10. Nú, ef við treysum þetta, 12 minn en 10 ekki trú, þannig að það farið í elslutan, sem passar það ekki vegna að talan sem kemur inn, hún inniheldur að minnskosti 2 tölustafi. Þá köllum við aftur á right vertical, núna með niðurstöðun að gera integrideilinguna 12 deilt með 10. Hvað það? 12 deilt með 10 með integrideilingu, það 1, það ekki? Það þetta gengur einu sinni upp. Afgangurinn hins vegar, 12 módulus 10 2. Þess að 12 mínus 10 2. En right vertical 12 10, það mun sem sagt þýða það, við köllum í right vertical 1 og meðan býður þessi keisla, það er að segja að þessi sjáttsetning hér, hún mun ekki fara á stað fyrir en að niðurstaðan ljós af right vertical 1. Þegar að right vertical 1 búin, þá keirir þetta áfram og mun skrifa út 2 á skjáin. Nú, þá þurfum við að skoða hvað gerist í right vertical 1. Það kemur hér, hérna erum við búin að gera nákvæmlega sama, við skiptum út enninu fyrir okkar í útfærslunni fyrir 1, allstaðar, og hér athuga, ef að 1 er minn en 10, sem rétt, sem trú, þá skrifast út 1,
Það því það eldslutin ekki keyrður. Og þessi útgáfa, þessi kvaðning getum við sagt, af right vertical, hún klárast þá. Þessi kvaðning af right vertical klárast. Og þetta einmitt þetta einfalda þrep eða grunnþrep, það verður núna trú. Skrifast út einn og kvaðningin klárast, fallakalli klárast. Þegar það klárast, ef ég fyrir tilbaka, þá búið að skrifa einn út á skjáin. Þá erum við stödd hér. Það búið að kalla á right vertical með viðfanginu 1 og þá skrifast, þá keirir þessi setning hér sem að skrifa út 2. En þá búið að skrifa út 1 og 2 á skjáin. Og þá komið tilbaka í þá kvaðningu sem að kallaði með right vertical 12. Það gefti því að þegar að var kallað á right vertical 12 sem hafði í förmið sér kallið right vertical 1 þá beið þessi setting hér. Hún var ekki keyrð fyrir en að búið er að fá niðurstöðun af right vertical 12. Og þegar það búið þá skrifast út 3 á skjáin. Þannig að þess vegna fá við einmitt þessa niðurstöðu 1, 2, 3. 1 var skrifað fyrst, síðan 2 og í lokin var skrifað 3. Þannig að þetta dæmi vonandi gefur ykkur svona fyrstu innsýn inn í hugsunarháttin í tengslu við endurkvæmföll. Það sem að grundvallari atriði það að brjóta tiltekið vandamál upp í smærri útgáfu af uppalega vandamálun. Ef maður getur gert það, þá getur maður skrifað endurkvæmt fall sem að leysir vandamálið. Ef við aðeins lítum nánar á þetta sem vorum að skoða, þá tökum við eftir því að right vertical fallið okkar notar endurkvæmni það nota hins vegar ekki neitt nýtt, það engin ný lykilorð eða ný hugsun í sjálfu sér við köllum að fall inn í falli, það bara vill svo til að verum að kalla á eigið fall það sér að þann kemur þetta orð sjálfkvæðning líka að kalla bara á sitt eigið fall bara með öðru viðfangi og við sáum það líka að það erum vel að haldi utan um svona endurkvæm föll með því að tímambundið stoppa keyslu á fallinu sem að kallar síðan endurkvæmt. Þannig að það fall sem er að keyra, sem að kallar endurkvæmt á sjálf sig, það stoppar keyslu. Og býður eftir að niðurstaðan ljós úr endurkvæma kallinu. Þannig að í raumlega það sem þarf að gera sko, á keyslutíma að það þarf að vilja vista ástand fallsins, til dæmis gilda á öllum breytum eða hver er gildi á svo kallum registrum og þess aftar. Áður en að kalla þér á fallið aftur og svo þegar komið þér tilbaka þá er ástand vélarinnar sett á ný eins og það var áður og haldi áfram keyrslu frá þeim punkti þar sem eftir endurkvæma kallið. Við förum í þessu hérna námskeiði gagnaskipum förum við ekkit nánar út í hvað gerist á keyrslutíma, hvernig haldið er utan þessi endurkvæma köll við reyndar, það er nú kannski ekki alveg rétt hjá mér að við förum ekki nánar út í það, við munum gera það aðeins í næsta fyrirlestri en nákvæm útfærsla getum við sagt býður og er til dæmis tekin í öðrum námskeið eins og forritunarmálum Það sem að þarf auðvitað að passa sig á er í tengslu við endurkvæmföll er að
að lokum þá verður eitt af þessum endurkvæmum köllum, það má ekki vera háð öðru endurkvæmum kalli, þar sem einhvern veginn verður þetta að geta stoppað. Og þess vegna skilgreinum við einmitt endurkvæmum föll á þann máta að eitt eða fleiri endurkvæmt kall það verður að vera með svo kallað hérna, simple case eða hérna, þannig að við köllum ekki á endurkvæmt til þess að framkvæma það verkefni og í okkar tilviki þá ef við förum tilbaka þá þetta einmitt þetta hérna simple case þar að segja ef að talan okkar n var minn en 10 þá skrifum við bara eitthvað út það ekki eftir í þessu grunnþrepi ekki endurkvæmt kall og þetta það sem nauðsynlegt vegna þess að annars lendum við í þess sem heitir óendileg endurkvæmni þannig að við verðum að vera með eitt eða fleiri þrep þar sem að verkefni raunverulega leyst án þess að beita endurkvæmni. Svo erum við með eitt eða fleiri þrep, almenn þrep, þar sem að við erum með endurkvæmni. Já, ég raunverulega sneri sig við. Þessi punktur þar sem við erum með endurkvæmni og þessi punktur þar sem við erum ekki með endurkvæmni. Og þessi þrep, þar sem við erum ekki með endurkvæmni, erum eitt kölluð base case eða grunnþrep. Og þau eru algjörlega nauðsynleg í sérhverju vandamáli sem við ætlum að leysa með endurkvæmni. Annars, eins og ég sagði áðan, getum við lent í því sem heitir óendaleg, infinite recursion. Það að segja, þá erum við með fall sem að kemst aldrei í grunnþrepið eða, jafnvel, að grunnþrepið bara ekki til staðar. Og þá lendum við í því að geta upp svo kallaðan hérna, runtime stabla og forritið mun bara keyra endalaust eða þanga til að við fáum einhverja villu frá stýrikerfinu. Og til að taka hérna dæmi og endalega endurkvæmni, infinite recursion, þá getum við ímyndum okkur það að við hefum skrifa fallið right vertical á þennan máta sem við sýndum hér. Við ætlum að kalla hérna new right vertical. Það að segja, við sleppum alveg grunnþrepinu. Við segjum bara new right vertical endilt með 10 og svo sé out n modulus 10. Þannig að hérna erum við bara með else hlutan í uppalega vandamálun okkar, eða í fallinu right vertical. Og þetta mun að lokum verða til þess að við fáum óendalega endurkvæmni. Akkur það svo, við skulum bara skoða það hérna. Þetta sem sagt kóðin okkar, svona lítur þetta út. Færa þetta aðeins til þannig að þetta sé læsilegra. Svona. Og tökum núna bara dæmi sem við vorum með áðan. Þar að segja. Hvernig losta einu við þetta bullet hérna svona? Svona. Nú ímyndum okkur það við sem að kalla á right vertical með 123 eins og við vorum með í dæmin áðan. Hvað gerist þá? Já, þá að kalla strax aftur á new right vertical með n deilt með 10. Ennið okkar 123. Það þýðir það að við köllum hér á right vertical með 123 deilt með 10 með integer division. Það 12 er það ekki. Þannig að þá verður nýkvæning af þessu falli og n-ið okkar verður 12
og við keyrum útfærsluna á fallinu aftur og þá kemur hér new vertical n deilt með 10. Ennið okkar 12. Hvað 12 deilt með 10? Það 1, það ekki, í integrative division. Og aftur köllum við á fallið okkar. Og nú ennið okkar 1 og þá aftur kallað endurkvæmt með new vertical 1 deilt með 10. 1 deilt með 10 í integrative division 0 sinnum. Og þá kallum við á new vertical með viðfanginu 0 og enn á eftir kallað á new vertical og núna með 0 deilt með 10. Integrative division 0 deilt með 10, það bara new vertical 0. Og svo kallað aftur á new vertical núna með 0 og það mun aftur hafi för með sér 0 deilt með 10 sem 0 og svo aftur og svo aftur og svo aftur og svo aftur og svo endalaust. Eða þanga til að við fáum villuskilaboð frá stýrikerfinu það að það sé verið að geta upp ákveðna resursa sem í tengslu við keislustaflan sem að við munum reyndar ekkert fjalla sem sagt tæknilega í þessu námskeiði. Þannig að þetta sýnir okkur það að þegar við erum með að útfæra eitthvað með endurkvæmum föllum þá verður að passa okkur mjög mikið á því að vera með grunnþrep eða þetta svo kallar simple case, base case sem að raumlega stoppar endurkvæmnin af. Þannig að þá skulum við stoppa hérna.